Sir, tini tamoni bagwi o jaga visit khaijakmani? Chwng jotono saimano thanai maso ang sothik date le pokha. 25 tarik. 25 tarik o. 25 6. Tini 25 tarik 6 mas thanai maso ta. Thanai talo achomsa ang bo orono meeting pai thangmano yang Khamapara Khamao. O elakani bumung wngkha ble Pancham Nagar. Haiphano obo Don Village, Thakur Singh Para. Hingke hothat khlai borok o nokphang je tabuk accident wngnai je injured. Thanai 25 tarikgo borok chini Mailung o Pancham Nagar bazar ni hati khlai kiphilaiman borok prai pach soi jon kao. Hingke aro biyang ni jani Kailasor ni gari hinui ulo abo arrest wngkha tabuk. Hingke abo chaloknai rok somboboto borok onek kephek manwi najak wngkhana. Hingke gari hatini, hati khlai phaiphrugo gari sakao boksa rikha. Hingke abo jaga khoroknwi chini parani, chini thaijwng chwng visit khlai phaikha borok wngkha Nikindro tei khoroksa wngkha tamsi Biswa. Bidabagi. Bidabagi. Hingke borok nogo bo chwng thang phaikha. Hingke a dinni phurugo je incident wngwi thangkha, abo tulai thangkha. Hingke oboni pore oro bibinno case tase wnglaikha. Hingke chwng phainani, phainani, phainani jora maya hingke miya horo hingke chini CM sir no ang agini sajak, ebong bubagra no sajak, bubagra bo dagijak sudo thangdi hinui tini hingke chwng jora kwrwini bising phano kaisa jora tikhlai lai chwng borokno nokphang bai malainani hinui phailaikha, ebong bwskango borokni bagwi je better treatment chwng bo bahai khlai khlaiman aboni bagwi chwng nokphang bai jogajog kwrwnglainani hinui chwng kok riwi kwlangkha, ebong borok bai chwng tamo khlaiman chwng chesta khlainai, ebong je mansak chini Honorable TTA ADC ni CM bini bektigoto ni pokho theke bo je yak chuksa kisa misa yak bargwi kwlangkha aswk. Sir, je rugwi kwlai tongnai rok bongni tabuk obostha khe bomo hai? Belai ogo tabuk je i nogo je chwng phaimani borom gwnang tamo singkha bini mung Hamuk Singh. Hamuk Singh. Bo to tabuk phano bini mental se jagat phaiya kho. Kok rok haino ura dara khlai sai tongo. Hingke thaiching tai khoroksa o aro je para thang phaikha chwng norok bo nukkhana. Abo to chini direct oro ni bini Biswa Sarma. Biswa Sarma bini bo khaklam bekreng kongtham rok baijak. Hingke aborokno chwng hakchalo bahai khe chwng treatment khlai rinai chwng abo uansuk lainai hinui chwng borok bai kok riwi kwlangkha.